ਗੁਣ ਗੋਬਿੰਦ ਗਾਇਓ ਨਹੀਂ, ਜਨਮ ਅਕਾਰਥ ਕੀਨਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਬਾਣੀ ਜੋ ਰਾਗ ਜੈਜਾਵੰਤੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਬਦ ਹਨ, ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਹਨ, ਉਸਦਾ ਦੂਜਾ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਪਾਠ ਤੇ ਫਿਰ ਗਿਆਨੀ ਹਰਵੰਸ ਸਿੰਘ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਨਜ਼ਦੀਕ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰ ਪੜਾਂਗੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਾਕੀ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਦੀ ਰਾਏ ਦੇਖਾਂਗੇ। ਜੈਜਾਵੰਤੀ ਮਹਲਾ ਨੌਵਾਂ। ਰਾਮ ਭਜ ਜਨਮ ਸਰਾਤ ਹੈ, ਕਹੋ ਕਹਾਂ ਬਾਰ ਬਾਰ, ਸਮਝਤ ਨਹਿ ਕਿਉ ਗਵਾਰ, ਬਿਨਸਤ ਨ ਲੱਗੇ ਬਾਰ, ਓਰੇ ਸਮਗਾਤ ਹੈ ਰਹਾਉ, ਸਗਲ ਭਰਮ ਡਾਰ ਦੇਹ, ਗੋਬਿੰਦ ਕੋ ਨਾਮ ਲਹਿ, ਅੰਤ ਬਾਰ ਸੰਗ ਤੇਰੇ, ਇਹ ਏਕ ਜਾਤ ਹੈ, ਬਿਖਿਆ ਬਿਖ ਜਿਉ ਬਸਾਰ, ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਜਸ ਹੀਏ ਧਾਰ, ਨਾਨਕ ਜਨ ਕਹਿ ਪੁਕਾਰ, ਅਵਸਰ ਬੇਹਾਤ ਹੈ। Pronunciation direction. Bindi said, word with bindi, ko hon, ude par bindi, ne hai, hai par bindi, yon, ude par bindi, jion, ude bindi. And he's saying note here, kaha, no kaha, ucharna shuddha hai, it's wrong. So no bindi on the kaha. Kaha. Word meanings, padarth, Ram Paj, Paramatmanu Simbar, meditate, Supreme Lord Vaheguru. ਸਰਾਤਾ ਹੈ, ਸਰਾਤ ਹੈ, ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਬਤੀਤ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, passing away. ਕਹੋ ਕਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਆਖਾਂ, what can I say to you, ਬਾਰ ਬਾਰ, ਮੁੜ repeatedly I'm telling you, ਸਮਝਤ ਨਾ ਕਿਉਂ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ, why do you not understand what I'm saying, ਗਵਾਰ, ਹੈ ਮੂਰਖ, oh foolish person, ਬਿਨਸਤ ਨਾਸ਼ ਹੁੰਦਿਆਂ, being perished, or being destroyed, ਨੈ ਲੱਗੇ ਬਾਰ, ਦੇਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, it doesn't take long, ਓਰੇ ਸਮ, ਮੀਂਹ ਦੇ ਗੜੇ ਔਲੇ ਵਾਂਗ, just like just like rain, ਓਰੇ ਸਮ, just like hailstorms, ਮੀਂਹ ਦੇ ਗੜੇ, hailstorms, ਗਾਤ ਸਰੀਰ, body, ਸਗਲ ਭਰਮ, ਸਾਰੇ ਭਰਮ, ਵਹਿਮ, all your superstitions, ਡਾਰ ਦੇ, ਸੁੱਟ ਦੇ, ਛੱਡ ਦੇ, remove them, forget them, ਗੋਬਿੰਦ ਕੋ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ, Supreme Lord ਵਾਹਿਗੁਰੂ's ਨਾਮ, ਲਿਹ ਲੈ ਭਾਵ ਯਾਦ ਕਰ, remember it, repeat it, ਅੰਤ ਬਾਰ, ਭਾਵ ਪਰਲੋਕ ਜਾਣ ਵੇਲੇ, in the end when you leave this world and go to the next world, ਸੰਗ ਨਾਲ, with you, ਇਹ ਹੈ, ਇਹੋ ਹੀ, this, ਜਾਤ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, goes with you, ਬਿਖਿਆ, ਮਾਇਆ, the word play, mammon, ਬਿਖ, ਜ਼ਹਿਰ, poison, ਜਿਉਂ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਹੋਵੇ, however it happens, ਵਿਸਾਰ, ਭੁਲਾ ਦੇ, ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਜਸ, ਮਾਲਕ ਦੇ ਜਸ, ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਨੂੰ, the praise of Supreme Lord ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਹੀ ਹੈ ਧਾਰ, ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿਕਾ ਕੇ ਰੱਖ, place it in your inner heart, ਕਹਿ ਪੁਕਾਰ ਕੇ ਆਖਦਾ ਹੈ, I'm saying it aloud to you, ਅਵਸਰ, ਸਮਾਂ, time, ਬਿਹਾਤ ਹੈ, ਬਤੀਤ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, time is passing away. ਜੈ ਸ੍ਰੀ ਜੈਜੈਵੰਤੀ ਮਹੱਲਾ ਨੌਵਾਂ। ਜੈਜੈਵੰਤੀ ਮਹੱਲਾ ਨੌਵਾਂ। ਰਾਮ ਭਜ ਜਨਮ ਸਰਾਤ ਹੈ, ਕਹੋ ਕਹਾਂ ਬਾਰ, ਸਮਝਤ ਨੈ ਕਿਉ ਗਵਾਰ, ਬਿਨਸਤ ਨੈ ਲੱਗੇ ਬਾਰ, ਓਰੇ ਸਮਗਾਤ ਹੈ ਰਹਾਉ। ਹੇ ਭਾਈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਸਿਮਰ, ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ, ਤੇਰਾ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਬਤੀਤ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਓ ਬ੍ਰਦਰ, ਰਿਮੈਂਬਰ Supreme Lord ਵਾਹਿਗੁਰੂ, remember him continuously, because your human life is passing away, as time passes, passing away, heading toward the end. ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਵਾਰ ਮੁੜ ਕੀ ਆਖਾਂ, what can I keep saying to you, repeating to you, hey ਮੂਰਖ, oh foolish person, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ, why do you not understand, ਤੇਰਾ ਇਹ ਸਰੀਰ ਮੀਂਹ ਦੇ ਗੜੇ ਵਾਂਗ ਗਲ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, this is like the hailstones, they will just melt away, so will your body perish. ਸਗਲ ਭਰਮ ਡਾਰ ਦੇਹ, ਗੋਬਿੰਦ ਕੋ ਨਾਮ ਲਹਿ, ਅੰਤ ਬਾਰ ਸੰਗ ਤੇਰੇ, ਇਹ ਏਕ ਜਾਤ ਹੈ। ਇਹ ਭਾਈ, ਸਾਰੇ ਭਰਮ ਮਨ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਬਾਹਰ ਸੁੱਟ ਦੇ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਮ ਲੈ, ਭਾਵ ਯਾਦ ਕਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਤ ਸਮੇਂ ਪਰਲੋਕ ਜਾਣ ਵੇਲੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕੇਵਲ ਇੱਕ ਨਾਮ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਓ ਬ੍ਰਦਰ, remove all your
wrong ideas, your superstitions, uh, your doubts. Remove them from your mind and just repeat the name of Supreme Lord Waheguru, uh, because that is the only thing that will go in the end with you when you leave this world. Naam, the name of Supreme Lord Waheguru. Bhikhya bhikh jiਉ basar, ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਜਸ ਹੀਏ ਧਾਰ, ਨਾਨਕ ਜਨ ਕਹਿ ਪੁਕਾਰ, ਅਵਸਰ ਬੇਹਾਤ ਹੈ। ਹੇ ਭਾਈ, ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਹੋਵੇ ਮਾਇਆ ਦਾ ਮੋਹ ਜੋ ਜ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਭੁਲਾ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਜਸ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਧਾਰਨ ਕਰ। ਓ ਬ੍ਰਦਰ, however you do it, remove the attachment to Maya, the attachment to worldly things, and remember or praise the praises of Lord Waheguru in your heart and in your mind. ਦਾਸ ਨਾਨਕ ਤੈਨੂੰ ਪੁਕਾਰ ਕਰਕੇ ਭਾਵ ਦੁਹਾਈ ਦੇ ਕੇ ਆਖ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਦਾ ਸਮਾਂ ਬਤੀਤ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਰਾਮ ਭੱਜ ਲੈ। Seven Nanak is saying aloud to you repeatedly that you are wasting your precious human life. Make it successful by remembering Sri Waheguru. Now, the summary, the ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਂਗ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਮਾਂ ਬਤੀਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਮੂਰਖਾ ਹੁਣ ਵੀ ਸਮਝ ਜਾ, ਤੀਰ ਨੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਗੜੇ ਵਾਂਗ ਗਲ ਜਾਣਾ ਹੈ। Again, he's saying it's the same as fast shabad, similar to that, that we are being warned that time is passing away, we're losing time. Oh, foolish passion, understand that the body will perish just like the hailstones. ਸਾਰੇ ਪਰਮ ਛੱਡ ਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪ ਲੈ, remove all your doubts and just repeat the name of Supreme Lord Waheguru. ਅੰਤ ਕਾਲ ਕੇਵਲ ਇਸ ਨੇ ਹੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਜਾਣਾ। In the end, only the name of Supreme Lord Waheguru will go with you, the name. ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਮੁੜ ਮੁੜ ਅਵਸਰ ਬਿਹਾਤ ਹੈ that ਹੋਕਾ ਦੇ ਕੇ ਜੀਵਨ ਸੁਚੇਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਹਿਬ is trying to wake us up with this repeated message that we don't waste our precious life. ਜੀਵ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਪਹਿਨਦਾ ਹੈ, ਉਸਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿਕਾ ਕੇ ਰੱਖੇ। The human person should realize that he is eating and wearing whatever Supreme Waheguru has given him, so he should be thankful and keep the name of Supreme Waheguru in his heart at all times. So again, everyone sings his translation on this Shabad. Now we go to Gurbaani 4 and look at the other scholars. ਜੈ ਜਵੰਤੀ ਮਹਲਾ ਨੌਵਾਂ, ਰਾਮ ਭਜ ਜਨਮ ਸਰਾਤ ਹੈ। ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਚਿੰਤਨ ਕਰ। ਹਾਂ, ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਭੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਚਿੰਤਨ ਕਰ, ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉੜਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। Meditate thou on the Lord, ye meditate thou on the pervading God, thy life is flying away. ਭਜ ਭਜਨ ਕਰ, ਜਪਿਆ ਕਰ। ਰਾਤ ਹੈ, ਬੀਤਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਭਜਨ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਭਜਨ ਕਰਿਆ ਕਰ, ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਲੰਘਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। Meditate on the Lord, vibrate on the Lord, your life is slipping away. ਕਹੋ ਕਹਾ ਬਾਰ ਬਾਰ, ਸਮਝਤ ਨੈ ਕਿਉਂ ਗਵਾਰ। ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਮੁੜ ਮੁੜ ਕਿਉਂ ਖਬਰਦਾਰ ਕਰਾਂ, ਕਿਉਂ ਸਮਝਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੂਰਖ। Why should I warn thee over and over again? Why thou not understand, O fool? ਕਹੋ ਮੈਂ ਆਖਾਂ, ਕਹਾਂ ਕੀ ਬਾਰ ਬਾਰ ਮੁੜ ਮੁੜ ਗਵਾਰ ਹੈ ਮੂਰਖ। ਇਹ ਮੂਰਖ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਮੁੜ ਮੁੜ ਕੀ ਆਖਾਂ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ। Why am I telling you this again and again? You fool, why don't you understand? ਬਿਨਸ ਨੈ ਲੱਗੇ ਬਾਰ ਓਰੇ ਸਮਗਾਤ ਹੈ ਰਹਾਉ। ਤੇਰੀ ਦੇਹ ਗੜੇ ਦੀ ਮਨੰਦ ਹੈ, ਅਲੋਪ ਹੁੰਦਿਆਂ ਇਸ ਨੂੰ ਦੇਰੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣੀ। The body is like the hail stones, it shall vanish away in no time. ਬਿਨਸ ਨਾਸ ਹੁੰਦਿਆਂ ਬਾਰ ਚਿਰ ਢਿੱਲ। ਓਰਾ ਗੜਾ, ਓਰੇ ਸਮ ਗੜੇ ਵਰਗਾ, ਗੜੇ ਦੇ ਬਰਾਬਰ, ਸਮ ਬਰਾਬਰ, ਸਮਾਨ, ਗਾਤ ਸਰੀਰ। ਤੇਰਾ ਇਹ ਸਰੀਰ ਨਾਸ ਹੋਣ ਵਿੱਚ ਗੜੇ ਵਰਗਾ ਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਨਾਸ ਹੁੰਦਿਆਂ ਚਿਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। The body is like a hailstone, it melts away in no time at all. ਸਗਲ ਪਰਮਦਾਰ ਦੇ ਗੋਬਿੰਦ ਕੋ ਨਾਮ ਲਹੇ। ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਸੰਦੇ ਨਿਵਰਤ ਕਰ ਦੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਉਚਾਰਨ ਕਰ। Shut thou all thy doubts and recite thy Lord's name. ਭਰਮ ਭਟਕਣਾ ਡਾਰ ਦੇ ਛੱਡ ਦੇ, ਕੋ ਦਾ ਲਹੇ ਜਪਿਆ ਕਰ। ਸਾਰੀਆਂ ਭਟਕਣਾ ਛੱਡ ਦੇ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਕਰ। So give up all your doubts and utter the name of Lord. ਅੰਤ ਬਾਰ ਸੰਗ ਤੇਰੇ ਇਹ ਇੱਕ ਜਾਤ ਹੈ। ਅਖੀਰ ਦੇ ਵੇਲੇ ਕੇਵਲ ਵਿੱਚ ਹੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਜਾਊਗਾ, ਇਹੀ ਤੇਰੇ ਜਾਊਗਾ। At the last moment this alone shall go with thee. ਅੰਤ ਬਾਰ ਅੰਤਲੇ ਸਮੇਂ ਸੰਗ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਇਹ ਇੱਕ, ਸਿਰਫ ਇਹ ਹੀ।
ਅੰਤਲੇ ਸਮੇਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸਿਰਫ ਇਹ ਨਾਮ ਹੀ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। At the very last moment, this alone shall go along with you. ਵਿਖਿਆ ਵਿਖ ਜਿਉ ਬਸਾਰ ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਜਸ ਹੀ ਇਹ ਧਾਰ। ਤੂੰ ਪਾਪ ਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਦੀ ਮਨੰਦ ਛੱਡ ਭੁਲਾ ਦੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਿਫਤ ਸਲਾਘਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਨ ਅੰਦਰ ਟਿਕਾ ਲੈ। Shed forget thou sin like poison and enshrine thy Lord's praise in thy mind. ਵਿਖਿਆ ਮਾਇਆ ਵਿਖ ਜ਼ਹਿਰ ਬਸਾਰ ਭੁਲਾ ਦੇ ਜਾ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਹੀਏ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਧਾਰ ਵਸਾਈ ਰੱਖ। ਮਾਇਆ ਦਾ ਮੋਹ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੋਂ ਜ਼ਹਿਰ ਵਾਂਗ ਭੁਲਾ ਦੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਾਈ ਰੱਖ। Forget the poisonous sins of corruption and enshrine the praise of God in your heart. ਨਾਨਕ ਜਨ ਕਹਿ ਪੁਕਾਰ ਅਵਸਰ ਬੇਹਾਤ ਹੈ। ਨੌਕਰ ਨਾਨਕ ਭਾਰਦਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਮੌਕਾ ਬੀਤਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। Seven Nanak proclaims thy opportunity is passing away. ਕਹਿ ਕਹੇ ਆਖਦਾ ਹੈ ਪੁਕਾਰ ਪੁਕਾਰ ਕੇ ਕੂਕ ਕੇ ਅਵਸਰ ਮੌਕਾ ਸਮਾਂ। ਦਾਸ ਨਾਨਕ ਤੈਨੂੰ ਕੂਕ ਕੇ ਆਖ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਨੁੱਖਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਮਾਂ ਬੀਤਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। Seven Nanak proclaims that this opportunity is slipping away. That was we are the scholars in Gurmani Explorer. Now we go to Principal Gurmukh Singh Ji for the English translation. राग जयजयवंती महला नौमा राम पज जन्म सरात है कहो काहा बार बार समझत न क्यों गवार बिनस्त न लगे बार ओरे समगात है। O brothers, go on contemplating on Naam Simran as your lifespan is decreasing day by day. Should I remind you again and again, O stupid, why do not you understand your body is like ice of hail that would melt away soon? सगल परमदार दे गोबिंद को नाम लहे अंत बार संग तेरे यह एक जात है। Therefore do Naam Simran, shed all your delusions, as his Naam alone will stand by you at the end of the day. बिख्या बिख ज्यों बसार प्रभु को जस ही ये तार। नानक जन कह पुकार अवसर बेहात है। O brother, listen to Nanak's advice. Get rid of Maya and his false pleasures. Sing hymns in praise of God. Present is the most opportune time to do not miss it. So that was the view of Principal Gurmukh Singh Ji using this translation. Please do read this translation for yourself. Get in the habit of reading regularly to make a immense difference to your mind and your sense of peace of mind. My sincere thanks to all the scholars. My thanks to Gurmani Explorer app developers. Thanks to Sikkim clubs for the material we used in this video. Please forgive me for the many mistakes I've made in my commentary. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਖਿਮਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।